Ella fue mi primer amor, y la perdí para siempre. Nunca olvidaré aquel día. Era un martes cualquiera, uno de esos que parecen destinados a repetirse sin dejar huella. El cielo estaba cubierto por un manto gris. La ciudad olía a tierra mojada y la lluvia golpeaba con fuerza los techos y el pavimento. Yo, Alejandro Torres, corría por el patio del colegio intentando cubrirme con mi chaqueta. Tenía 17 años y en ese entonces pensaba que mi vida ya estaba escrita, hijo de una familia acomodada, con un camino marcado hacia un futuro del que yo apenas tenía decisión. Pero todo cambió esa tarde. Entre la multitud de estudiantes que corrían buscando refugio, la vi. Ella estaba allí, parada bajo la entrada principal, empapada por la lluvia, con el cabello oscuro pegado a sus mejillas y la mirada perdida en las gotas que caían como cristales rotos. Sofía Mendoza. Ese fue el nombre que más tarde quedaría grabado en mi alma, pero en ese instante no lo sabía. Solo supe que había algo diferente en ella, algo que me obligó a detenerme como si el mundo se hubiera congelado. Nuestros ojos se cruzaron por un segundo, y lo sentí. Un fuego extraño recorrió mis venas, una especie de electricidad que me hizo olvidar el frío, la ropa mojada y hasta el ruido ensordecedor de la tormenta. No había explicación lógica, solo esa certeza inmediata de que mi vida jamás volvería a ser la misma después de mirarla. Con pasos torpes me acerqué. No tenía idea de qué decir, pero mi instinto me empujaba a hablarle. ¿Olvidaste tu paraguas?, pregunté con una sonrisa nerviosa. Ella bajó la mirada y rió suavemente, esa risa que hasta hoy puedo escuchar en mi memoria. No lo olvidé, respondió, lo rompió el viento. Fue una respuesta sencilla, casi trivial, pero para mí fue como si el universo entero me hablara a través de sus labios. Sin pensarlo demasiado, abrí mi abrigo y lo extendí sobre ambos. Caminamos juntos bajo esa improvisada protección, y aunque apenas intercambiamos unas cuantas palabras, cada una quedó grabada en mí como un tatuaje invisible. Sentía que no estaba conociendo a una desconocida, sino reencontrándome con alguien que mi corazón llevaba esperando desde siempre. Cuando llegamos a las aulas, antes de separarnos, me atreví a preguntarle su nombre. Sofía, dijo con un tono suave, casi tímido. Yo lo repetí para mis adentros una y otra vez, como si temiera que el viento pudiera arrebatármelo. Sofía, el nombre que desde ese día se convirtió en sinónimo de todo lo que anhelaba y temía. Ese instante bajo la lluvia, aparentemente insignificante para el resto del mundo, fue para mí el inicio de todo. Lo que parecía un día común se transformó en la primera página de la historia más intensa, más hermosa y más dolorosa que jamás viviría. No lo sabía aún, pero aquella tarde la lluvia no solo caía del cielo, también estaba escribiendo nuestro destino, un destino que nos uniría con fuerza, pero que tarde o temprano nos pondría a prueba de la forma más cruel. Después de aquel encuentro bajo la lluvia, nada volvió a ser igual para mí. Durante los siguientes días, cada pasillo, cada rincón del colegio, parecía estar marcado por la presencia de Sofía. Era como si el universo hubiera decidido colocarla en cada uno de mis pasos, recordándome que la magia que sentí esa tarde no fue una ilusión pasajera. Al principio, nuestras miradas eran tímidas, robadas entre clases o en la cafetería. Yo fingía estar concentrado en mis libros, pero en realidad solo buscaba el reflejo de sus ojos en cualquier momento. Sofía, con su carácter reservado, parecía cuidarse de no llamar demasiado la atención, pero en esos instantes breves, cuando nuestras miradas se encontraban, todo lo demás desaparecía. Fue durante una tarde de estudio en la biblioteca cuando la distancia se rompió. Ambos habíamos coincidido en una mesa vacía, y entre risas nerviosas comenzamos a hablar de todo y de nada, de los exámenes, de nuestros sueños, de la vida que cada uno imaginaba. Yo le confesé que quería estudiar arquitectura en la universidad, construir algo que dejara huella más allá del apellido que cargaba. Ella, con esa chispa en la mirada, me dijo que soñaba con ser maestra, porque quería cambiar vidas desde la educación. Fue entonces cuando entendí que Sofía no solo me atraía por su belleza, ella tenía un alma que iluminaba incluso mis rincones más oscuros. Con el paso de los meses,
nuestra amistad se transformó en algo más profundo. Caminábamos juntos después de clases, compartíamos notas, inventábamos excusas para estar cerca. Una vez, durante un festival escolar, nos encontramos detrás del escenario. La música sonaba a lo lejos, y sin planearlo, nuestras manos se rozaron. Ese roce encendió un fuego que ninguno de los dos pudo ignorar. Fue ahí, bajo la penumbra de las luces apagadas, cuando la besé por primera vez. Ese beso, tembloroso y sincero, fue el inicio de nuestro secreto, porque sabíamos que no todos estarían de acuerdo con nuestra cercanía. Mi familia pertenecía a un mundo distinto al suyo, lleno de apariencias, de escenas elegantes y expectativas absurdas. La familia de Sofía, humilde y trabajadora, vivía con esfuerzo cada día, aunque en ese momento no lo pensábamos demasiado. En el fondo, sabíamos que nuestro amor era un desafío al destino. Pasamos juntos los últimos años de colegio, creciendo y aprendiendo uno del otro. Cada carta escondida en mis cuadernos, cada mirada en los pasillos, cada conversación hasta la medianoche por teléfono, alimentaba una pasión que crecía en silencio. Y cuando llegó la universidad, la chispa se convirtió en fuego. Estudiábamos en campus distintos, pero eso no nos detenía. Nos escapábamos entre clases para vernos, caminábamos bajo los árboles de la ciudad, compartíamos sueños sobre el futuro. Nuestra relación ya no era solo inocencia, era deseo, complicidad, un amor que exigía ser vivido a pesar de las barreras. Cada encuentro era un recordatorio de que lo nuestro no era un capricho pasajero, era real, era profundo, era inevitable. Pero mientras nuestro amor florecía, también lo hacía la sombra del conflicto. Había momentos en los que sentía la presión de mi familia, comentarios disfrazados de advertencias, miradas que desaprobaban mis ausencias y mis sonrisas inexplicables. Sofía notaba mi incomodidad, pero en su ternura siempre me decía: no importa lo que digan, Alejandro, mientras estemos juntos, podemos con todo. Yo quería creerlo, necesitaba creerlo, porque con ella a mi lado, sentía que podía desafiar el mundo entero. Sin embargo, en lo más profundo de mi corazón, sabía que las nubes se estaban acumulando en nuestro horizonte. Nuestro amor creció como un jardín secreto, lleno de flores hermosas, pero también rodeado de espinas que tarde o temprano nos harían sangrar. Lo que no imaginaba era lo rápido que la tormenta llegaría, y lo despiadada que sería. El amor que compartía con Sofía se volvió mi mundo entero, pero también el inicio de mi mayor tormenta. Al principio, todo parecía un secreto seguro entre nosotros, un refugio donde podíamos ser libres. Sin embargo, no pasó mucho tiempo antes de que la realidad golpeara con fuerza, recordándome que nuestro amor no vivía en un mundo aislado, sino en uno lleno de reglas, expectativas y prejuicios. Mi padre, un hombre de negocios poderoso y autoritario, siempre había decidido todo por mí, desde la ropa que debía usar, hasta los lugares que podía frecuentar, pero nunca había intervenido directamente en mis afectos, hasta que conoció a Sofía. La primera vez que la vio, su mirada fue suficiente para entender que no la aprobaba. Alejandro, me dijo con un tono firme, no puedes involucrarte con alguien así. Ella no pertenece a nuestra clase, ni tiene el apellido ni los contactos necesarios para aspirar a nuestro mundo. Sus palabras no solo me dolieron, me hicieron sentir atrapado. Intenté explicarle que mi amor no conocía de dinero ni de estatus, que lo que sentía por Sofía era real y profundo, pero mis razones chocaban con la autoridad de un hombre que jamás había dudado de sus decisiones. Esto no es un capricho, Alejandro, es tu futuro lo que está en juego, insistió. Fue entonces cuando comprendí que mi mundo y el de Sofía nunca estarían alineados mientras mi familia tuviera poder sobre mí. Sofía, por su parte, se mostró valiente, pero vi en sus ojos el temor y la tristeza, no porque dudara de nuestro amor, sino porque conocía el dolor que la vida podía infligirnos. Una tarde, mientras caminábamos por el parque bajo la luz dorada del atardecer, me tomó la mano y me dijo: Alejandro, no quiero que nos destruyan, pero tampoco quiero perderte. Sus palabras me hicieron sentir un nudo en la garganta. Sabía que lo que estaba por venir pondría a prueba nuestra fuerza de la manera más cruel.
Y entonces llegó la decisión que marcaría nuestro destino. Mi padre decidió enviarme al extranjero. Es mejor para ti, Alejandro, lejos de distracciones, lejos de ella. En unos años, todo será distinto. No hubo discusión posible. Yo era solo un hijo obediente frente a un padre implacable. El día de mi partida fue el más difícil de mi vida. Sofía y yo nos abrazamos bajo la lluvia, como si fuera la misma que nos había unido años atrás. Cada lágrima que caía mezclada con la lluvia parecía una promesa rota. Te esperaré, me susurró. Aunque pasen los años, aunque todo cambie, te esperaré. Yo quería creerlo. Quería pensar que nuestro amor podía sobrevivir a la distancia y al tiempo. Pero mientras subía al avión, un sentimiento helado me recorrió. No sabía si nuestro primer amor, tan puro y apasionado, podría resistir la prueba que la vida nos impondría. Sofía quedó sola en aquel pueblo, entre sus recuerdos y su dolor, mientras yo era arrastrado a un mundo que no elegí, lejos de la única persona que había logrado tocar mi alma. Esa separación no solo nos distanció físicamente, también nos puso frente a la cruel realidad de que, a veces, el amor más verdadero no es suficiente para vencer la injusticia, la diferencia de clases y la interferencia de quienes creen saber lo que es mejor para nosotros. Y aunque no lo sabía en ese momento, esa distancia sería solo el inicio de un ciclo de reencuentros, pasiones prohibidas y tragedias que marcarían nuestras vidas para siempre. No sé si tú alguna vez sentiste que alguien te robó el corazón desde el primer instante, pero te juro que Sofía es esa persona para mí. Si estás sintiendo esta historia tanto como yo, detente un momento, dale like y suscríbete, porque lo que viene no tiene vuelta atrás. Esta pasión que no deberíamos sentir, cambiará todo para siempre. ¿Te atreves a seguir viviendo nuestro primer amor conmigo? Los años habían pasado más rápido de lo que podía imaginar. Lo que parecía un adiós definitivo, se transformó en un eco constante en mi memoria. Durante todo ese tiempo, intenté adaptarme al extranjero, nuevos estudios, nuevos amigos, nuevas responsabilidades, pero ninguna ciudad, ninguna sonrisa, ninguna rutina pudo borrar la imagen de Sofía de mi mente. Su nombre aparecía en mis pensamientos sin que yo lo llamara. Su rostro se dibujaba en mis sueños, siempre joven, siempre esperando algo que yo temía nunca poder darle. Finalmente, la vida me devolvió a mi ciudad natal. Al principio, pensé que sería fácil mantenerme ocupado, ignorar el pasado, continuar con la vida que se suponía debía llevar. Pero entonces la vi, Sofía, caminando por la calle principal, con su cabello ligeramente ondeando bajo la brisa, con esa misma mirada profunda que recordaba de tantos años atrás. Mi corazón se detuvo en seco. Era imposible no reconocerla. El tiempo no había borrado nada, solo había profundizado lo que sentía por ella. El reencuentro fue silencioso al principio. Ninguno de los dos sabía qué decir. Habíamos cambiado. Nos habíamos formado en nuevas vidas, pero el fuego que nos unía seguía intacto. Sus ojos buscaron los míos con una mezcla de incredulidad y emoción contenida. Alejandro, murmuró, y en esa sola palabra sentí todo el peso de los años separados, todo el amor reprimido y todo el deseo que nos había mantenido vivos en la distancia. Ambos estábamos atados a otras vidas. Yo había formado una familia, y sabía que ella también. Pero el universo parecía burlarse de nosotros, juntando nuestros caminos una vez más, recordándonos lo que jamás pudimos olvidar. Caminamos juntos por el parque donde solíamos encontrarnos en la adolescencia, hablando primero de lo cotidiano, de trabajos, de recuerdos. Cada palabra tenía un matiz de nostalgia, cada sonrisa escondía un anhelo que ambos intentábamos ignorar. Esa tarde, mientras la luz del atardecer pintaba todo de tonos cálidos, sentí que todos los años de separación desaparecían. Cada roce accidental de nuestras manos era un recordatorio de lo imposible y lo inevitable a la vez. Sofía no decía nada, pero podía ver en sus ojos que el mismo fuego que me consumía, la consumía a ella. Era un amor que había sobrevivido al tiempo, a la distancia, incluso al miedo y al dolor. El conflicto era inevitable. Cada encuentro, cada mirada, cada palabra, alimentaba un fuego que sabíamos peligroso. Ambos éramos adultos, con responsabilidades, con compromisos,
y aún así nos acercábamos más de lo que la razón permitía. Era como si el universo nos empujara a cometer un error que sabíamos tendría un precio alto, pero no podíamos negarlo. El primer amor, el más puro y más intenso, nos había encontrado de nuevo, y por primera vez en años, sentí que la vida me daba una oportunidad de vivir lo que nunca debimos dejar atrás. Mientras nos despedíamos esa noche, con un beso leve en la frente, comprendí que todo estaba a punto de cambiar. Nuestro reencuentro no era solo un regalo del destino, era también una advertencia de que la pasión, cuando se mezcla con la culpa y la obligación, puede ser más peligrosa que cualquier adversidad. Sofía y yo estábamos a punto de cruzar un límite que sabíamos que no deberíamos, y sin embargo, no podíamos resistirnos. Cada encuentro con Sofía se sentía como caminar sobre una cuerda floja. Sabíamos que lo que hacíamos estaba mal, que nuestras vidas ya tenían caminos trazados, pero la fuerza que nos unía era imposible de ignorar. Era un fuego que nos consumía por dentro, que nos hacía olvidar la razón, que nos hacía temblar de deseo y de culpa a la vez. Nos veíamos en lugares discretos, evitando miradas indiscretas, inventando excusas, robando horas al mundo que parecía conspirar contra nosotros. Cada beso, cada caricia, cada abrazo era un recordatorio de que éramos el uno para el otro, aunque la vida hubiera decidido que nuestros destinos debían separarse. Era como si el tiempo no hubiera pasado, como si nuestros cuerpos recordaran lo que nuestras almas habían olvidado por tan solo un instante. Sofía me miraba con una mezcla de amor y dolor. Yo sentía lo mismo. Cada vez que la tocaba, pensaba en lo que estaba arriesgando, mi familia, su familia, nuestros compromisos. Pero el corazón no entiende de razones. En un momento, mientras estábamos abrazados en su sala, ella me susurró: Alejandro, no quiero esto, y aún así no puedo alejarme de ti. Y yo, temblando de emoción y de miedo, le respondí: yo tampoco. Cada segundo lejos de ti es un tormento. Esto es nuestra vida, aunque el mundo diga lo contrario. El adulterio se convirtió en nuestra realidad. Cada cita, cada instante secreto, era una explosión de pasión y de peligro. Nos jurábamos amor eterno, sabiendo que estábamos jugando con fuego, y sin embargo no queríamos dejar de hacerlo. Era una contradicción hermosa y dolorosa. Éramos felices y al mismo tiempo sabíamos que cada momento podía destruirlo todo. Pero como en toda historia prohibida, la verdad siempre encuentra la manera de salir. Los rumores comenzaron a correr, miradas curiosas, preguntas discretas, hasta que un día nuestras familias se dieron cuenta. La confrontación fue inevitable. La culpa y la tensión nos hicieron gritar, llorar y suplicar. Pero también nos reafirmaron que el amor que sentíamos no podía ser negado ni siquiera por las normas sociales más rígidas. Entre lágrimas, Sofía me abrazaba con fuerza y yo sentía que el mundo podía venirse abajo, pero mientras ella estuviera conmigo, nada importaba. Sin embargo, el destino estaba a punto de jugar su carta más cruel. Esa misma noche, después de un encuentro secreto, un accidente nos golpeó con la fuerza de toda la vida que habíamos ignorado. Un vehículo, la velocidad, la distracción. Un instante y todo cambió. La vida nos mostró que el amor más intenso también puede ser el más frágil. En un abrir y cerrar de ojos, nuestras pasiones, nuestros secretos, nuestros deseos y nuestras culpas quedaron suspendidos entre lo que fue y lo que jamás podría ser. Mientras yacíamos allí, en medio del caos que nosotros mismos habíamos provocado, comprendí que nuestro amor, el primer amor, el más puro y más intenso, era también el más peligroso, y que, a veces, el precio de amar demasiado es demasiado alto. Sofía y yo habíamos tocado el cielo con nuestras manos, y ahora el infierno se acercaba para recordarnos que nada en la vida dura para siempre. El accidente cambió todo. Cuando abrí los ojos, la escena era un caos: cristales rotos, sirenas lejanas y el olor a humo y gasolina impregnando el aire. Sofía y yo estábamos ahí, juntos y al mismo tiempo separados por la fragilidad de la vida. En ese instante, comprendí que nuestro amor, tan intenso y prohibido, había alcanzado su límite. Todo lo que habíamos construido en secreto,
Toda nuestra pasión y deseo se enfrentaba ahora a la realidad más cruel. No todos los finales son felices, incluso para los amores más grandes. En el hospital, mientras me sostenía junto a ella, su mano fría entre las mías, sentí que el mundo se desmoronaba. La luz de sus ojos, que siempre me había dado esperanza, ahora estaba opacada por el dolor y la incertidumbre. Alejandro, no me dejes, murmuró con un hilo de voz que apenas podía escucharse entre los pitidos de las máquinas. Quise decirle que todo estaría bien, que lucharíamos, que nada podía separarnos otra vez, pero la verdad era brutal. La vida nos había alcanzado y no había forma de escapar. Nuestros encuentros secretos, nuestras caricias robadas, los abrazos que nos daban un respiro del mundo, todo parecía ahora tan efímero, tan frágil. Comprendí que el amor no siempre salva, a veces, solo deja cicatrices que duran para siempre. Sofía, la mujer que había esperado años y amado sin límites, estaba al borde de irse, y yo no podía hacer nada para detenerlo. Horas después, recibí la peor noticia: Sofía no sobreviviría. Mi corazón se rompió en 1000 pedazos, un dolor que ninguna palabra podría describir. En ese instante comprendí que nuestro primer amor, tan puro y tan apasionado, no estaba destinado a durar más allá de la tragedia. Todo lo que habíamos vivido, cada secreto, cada beso, cada lágrima compartida, se había convertido en un recuerdo imborrable que me acompañaría para siempre. Cuando el silencio cayó, y solo quedé yo con el vacío de su ausencia, entendí la cruel lección que nos daba la vida. A veces, incluso el amor verdadero no puede vencer al destino. Nuestra pasión había sido intensa, prohibida, imposible, y finalmente, trágica. Regresé a mi casa, al mundo que había elegido y que había intentado proteger, pero nada tenía sentido. Cada rincón me recordaba a ella, cada palabra, cada gesto. Sofía se había ido, pero su recuerdo, su amor y su fuego permanecían en mí, como una llama eterna que nunca podría apagarse. Aprendí que el primer amor deja marcas que no desaparecen, que algunas pasiones, aunque prohibidas y peligrosas, son tan reales que la vida no puede borrarlas, y que, a veces, la tragedia es la única forma en que el destino nos recuerda lo valioso que fue amar de verdad. La lluvia volvió a caer aquella noche, como la primera vez que nos encontramos. Cerré los ojos, y en medio del dolor, pude sentirla cerca, recordándome que lo que tuvimos fue único, intenso y eterno, aunque la vida nos haya separado para siempre. Sofía Mendoza, mi primer amor, mi pasión prohibida, mi destino. Siempre te llevaré conmigo, aunque el mundo diga que no podemos estar juntos. Al final, el primer amor no siempre tiene un final feliz, y yo lo aprendí de la manera más cruel. Sofía se fue, y mi corazón nunca volverá a ser el mismo. Si esta historia te llegó al alma, deja tu like, comenta cuál fue tu momento más intenso y suscríbete para no perderte ninguna historia de amor, pasión y tragedia, porque algunos amores, aunque la vida nos los quite, jamás se olvidan.